Koj ntxawg na, koj tij los zaum no ces kuv koj na, seb puas muaj cov maiv kom ntshai tshaj plaws xwb os. Kuv coj koj mus tham na. Hlob na, koj tias peb teb chaws no mas koj xav tham cov zoo nkauj npaum cas cov cev yiag npaum cas, koj tas na. Qhov koj tej qhov kuv cia siab os kwv. Los txog tim nag tseem tsis tau tham cov ab maiv mog mog ntawd na, ib tsis tsim nyog kuv los pog tim USA li ho. Qhia koj tias cov ntawd ces koj los kiag tim koj muab kiag cov no xwb ces hu kiag xov tooj xwb ces money, money game. Hu kiag xov tooj xwb ces tsis tas yus mus nrhiav lawv os, lawv tuaj nrhiav yus na. Tseem yog tiag, kuv nyiam qhov koj tiag, kuv thiaj xam maj los puag tim los ho kwv ho. Koj tias, xab poob siab na, kuv tau niam tij lawm ces hluas nkauj kuv, seb koj puas nyiam tus twg, nws yog kuv yog koj twb sib tau na. Tiag ho, sis koj tsum ruaj khov, tau nws yog tsum hlub, nws ntxawm nrog ob leeg na, li koj hlob no ho. Kuv mam hu kiag xov tooj ces, hu kiag xwb no. Ok, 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 hu soj, hu soj, ab maiv nkaus tuaj. Hu kiag cov peb niaj hnub mus pom cov zoo nkauj na. Tus peb koj yog. Hello. Hello, nyob zoo ib koob, koj hais kuv dab tsi os? Koj puas yog es Maiv Paj Nag ne? Yog los, twb yog es kuv muaj ib tug ntxawm los tim ub los na. Nws xav los nrhiav cov hluas nkauj nyob teb chaws no es ho xav yuav mus ua nws tus poj niam tim ub thiab no. Es koj puas muaj dab tsi os? Yog tsis muaj dab tsi ces ib pliag koj kuj tawm tuaj es peb kuj mus ncig ua si hauv pas nyag puas npias ua si. Ua li, ces ib pliag ces wb tos koj na. Ua li ntawd. Suav qab zib tiag tiag os. Twb hais koj lawm. Wb mus npaj ho, lam dej tos tib si na. Yog, tau ces wb mus kiag xwb. Tu siab. Koob ntshe neb tuaj tau hauv ntev mas. Paj Nag, twb tos koj ib pliag tiag no thiab. Los saum no mas. Nyob zoo. Nyob zoo mas. Koob, koj kom kuv tuaj no tuaj muaj dab tsi os? Tsis muaj dab tsi thiab Paj Nag, qhov kuv kom koj tuaj no ces twb yog os, kuv tus txiv hlob no los tim ub los, nws kuj tsis muaj hluas nkauj thiab ces nws tias yog kuv paub nws kom kuv pab yuav hluas nkauj tuaj nrog nws ua si thiab no yom, ces kuv thiaj li hu koj tuaj, yog koj yeej no ces peb mus sib tham hauv npias ua si no. Yog mas Paj Nag, twb yog tias kuv nyuam qhuav los tim ub los na yom, ces tsis muaj hluas nkauj ces thiaj kom kwv Koob yog koj tuaj, peb tau mus haus npias thiab mus noj me ntsis mov ua ke no. Tau kawg mas tij laug, koj npe hu cas? Kuv lub npe hu hais tias Zam Nplooj no. Los koj lub npe zoo phim koj kawg es Zam Nplooj. Phem phem xwb Paj Nag. Los zoo siab tau paub koj es Zam Nplooj. Zoo siab thiab los. Los, tuaj txog ces tham ntau los ntau thiab, seb koj xav mus si peb mus ncig si. Yog mas, txog tias Paj Nag tuaj txog ces seb koj puas lab ntej peb mus ncig si thiab mus noj me ntsis fawm thiab ua haus npias, mus ncig dej sib tham. Paj Nag, ces peb mus yom. Peb Paj Nag yom. Tom no, tom no. Paj Nag, koj niam koj txiv noj dab tsi rau koj, ua cas vim rau koj zoo nkauj tag npaum no los? Twb tsis zoo thiab. Zoo los mas koj paub tias thawj zaug kuv pom koj na, koj twb nyob peb tog kuv lub siab lawm hos. Puas yog mas, Ab Zam Nplooj, tus neeg zoo li kuv puas yuav nyiag tau koj lub siab os? Tau los mas, koj paub hais tias thawj zaug kuv pom koj xwb, koj twb nyiag tau kuv lub siab lub ntsws lawm na. Ua tiag mas Ab Zam Nplooj? Tiag Paj Nag, tab sis yuav ua cas kuv twb ntseeg tau koj mas los. Koj tseem ntseeg tsis tau kuv li los? Kuv ntseeg os, kuv ntseeg koj lawm. Sib yam. Kuv lub sab coj koj nyem, yuav koj. Koj paub ces no tim paub ces koj tiag. Nkauj kawg ces kev kev kav liam. Ua, hais ni, kuv puas xeeb los lawm ces tej no xwb kuv mam tev khe na, sib kiag. Phim koj kawg ni. Cov pliag txhawj tau npaum li mas them los mas. Ua ni, good, beautiful, I like. Txiv lub maum no na, phim koj tiag tiag lawm tus hlub. Ok, beautiful. Tus no rau nyiaj cas ne? 150000 los? Zoo cas, honey, baby, honey. Li ntawd.